lungsetnau, mi khotolnau kamu le kakipah in. Masapen in, Koubun hinkho a chomcha kahin manso hon ahi. Ahin ho khat kaseidoh nom in, ama hi, alim vet le, alim aneo ho, hin alim aneo ho, alung achom e te, ahin ama chu anei pon. Alung aning in, alung adis tong in, alunghang bah pon. Tin le, ama hi, thil khat agel chu, poh poh tah a sei abol in, tin le, apoh chu lungdih tah in apang in, thasetna jong anei pon, tin le, mi khoto in, mi angailu in, chuho chu, phat chomcha hinkho kahin manso hon ahin, kamudoh khat ahi. Ken jong kakisotpi lheh jeng in, ahi chu, ama anei, kei jong inspire kahi in, ajeh in, ama chunga jong kakipah in, jong eitilkhou lheh jeng in ahinkho hin, ama hin, kei hin mi guide abol tho in, kei jong, hiti chun ahinkho man dan a kon in, thil tampi hi, kei a dingin jong tilkhouna tamtah kamudoh in, ama chunga kakipah in, tunin hichan, hichan. Siten, kachan din a, pi in, kathoh jou pen a dingin lungset tah in, thil khat ahung thoh ho jouse, kei kachan pen site hin, itah kop jing uvin kom kom, abul hi, ahile. Wai, alunglen dan, alunglen dan dan chu ipi ham ti ahile. Imacha koma jong chu kasei doh kha pon. Kakichen jou hon a chu kum ijat ikidei tan atin. Kahe he kati le. Kum 8 ikidei ahin. Kum 8 chan a ikichen ahin. Kei he kati. Achun cha cha alunglen na ho cha. Alunglen dan dan chu kahin gel toh in. Achun avanga kakichen lou kum 3 jong kahin lai.